Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкар сюресъёсты лымылэсь сузяны ваньмыз дась. 115 быртык техника, 400 тонна реагент дасяз огез предприятие. Пӧртэм удысъёсын асьсэды усто возьматэмзы понна Удмуртиысь 20 студентъёс Кун Кенешлэн премиосыныз пусъемын. Этнографияя но кылъёсъя «Эрекет» нимо мастерской ужаны кутскоз. Кузебай Герд нимо гимназилэн ӵектосэз грант утӥз. Туннэлы 618 эмчиос но 728 эмужасьёс уг тырмо шаерысьтымы эмъяськонниосын. Со сярысь мерлыко вотэсын меӵак эфираз ивортӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Та дыре 700-лэсь трос эмперсонал больничнойёсын кылле. Александр Бречалов нимысьтыз пусйиз коронавирусэз секытэн ортчытӥсьёс сярысь. 600-лэсь трос улосчиосмы али реанимациын, пӧлазы кык нуны ваёно нылкышноос но одӥг нылпи. 142 пациентъёс ИВЛ аппарат борды итэмын. Элькун тӧролэн верамезъя, уноез секыт висисьёс ковидлэсь вакцина басьтэмын ӧвӧл. Чакланъёсъя, прививка пуктэмъёс пӧлысь одӥг компонентлэсь кӧня келы тросгес адямиос коронавирусэн черлазы, нош висёнэз капчиен ортчытӥзы. Кызьы ужалозы эмъюртъёс праздник нуналъёсы? 30-тӥ коньывуонысен 7-тӥ шуркынмонозь. Со вакыт ужантэм нуналъёс ке но, тазалыкез утён сӧзнэт висисьёслы юрттэт сётонэз азьланьтоз. Поликлиникаос, стоматологиос, амбулаториос но фельдшер-акушер пунктъёс 30-тӥ коньывуонэ но 6-тӥ шуркынмонэ нуназе берозь ужалозы. Нош 1-тӥысен 5-тӥ шуркынмонозь огдышем сямен. Коронавируслы пумит прививкаосты пуктылон поликлиникаосын ас радызъя мыноз, озьы ик ужалоз Ижкарысь тазалыкъя мерлыко центр но. Нош Пушкинской ульчаысь 157 номеро юртын 31-тӥ коньывуонэ, 4-тӥ но 7-тӥ шуркынмонэ прививка уз пуктылэ. Пумен куазь толпала берытске. ДРЭУ предприятие Ижкарысь сюресъёсты лымылэсь сузяны дась. 115 быртык техника дасямын, кылем арынлэсь кӧня ке тросгес. Но вань кулэяськонлы тырмыт ӧвӧл на. Туэ предприятилэн ужез йылоз, 100-лэсь трос трамвай дугдылонъёсты лымылэсь утялтыса возёно луоз. В ноябре мы ожидаем поступления ещё пяти тракторов МТЗ-82. Два из них с кунами, с погрузчиком, и три со щётками. Будем усиливаться, потому что в этом году нам добавили более 100 остановок, трамвайных остановок по городу. Поэтому нужно будет усиливаться. Мы закупаем ещё пять тракторов. ДРЭУ-ен ӵош Ижкар ульчаосты чакланы-утялтыны эшшо кык огазеяськон кыскемын. Огъя 270 техника уже кутэмын луоз. Со пӧлысь 60 процентэз ӵапак ДРЭУ вылэ усе. Берло кык арзэ Ижкарысь коммунал службаос асфальтэн шобыртэм сюресъёсты пазяны сылал но луо суретэз уг ни куто. Сое изэн шобыртэмаз но дугдылонъёсын гинэ пазяло на, бадӟымъёссэ реагентъёсын. Туэ толлы сое 400 тонна пала дасязы ини. Чакламъёсъя, ужан вакытсы 1-тӥ шуркынмонысен кутскоз. Нош водительёс куазьлэн воштӥськемезлы дась ӧвӧл на, шӧдске. Сое возьматӥз берло нуналъёсы усем лымы. ГИБДД-лэн ивортэмезъя, берло уй-нунал куспын сюресъёс вылын 67 авариос пусъемын. Одӥг адями улонысь кошкиз, сизьымез пӧртэм сямен вӧсь луизы. Сюрес учыре шедизы гужем ветлон питранъёссэс толлы воштымтэ автомашинаос. ГИБДД-ын ужасьёс водительёсты дыртыны куро, поглянъёсты воштыны дыр вуиз. Тылобурдо грипплэсь 7000 доза вакцина вуиз Удмуртие. Со шуак кылдэм учыръёсын кутӥськоз. Тодады вайто, кӧня ке нунал талэсь азьвыл Ижкарлэн Люлли микрорайоназ тылобурдо грипп шараяськиз. Одӥг хозяйствоын уй куспын курегъёссы быризы. Гуртлэн вить иськем котыраз карантин ялэмын. Ветслужбаын ужасьёс мониторинг ортчытӥзы, висёнлэн тодметъёсыз вань тылобурдоос быдтэмын. Карантинэ пыртэм гуртъёсысь вань тылобурдоослы али вакцина пуктыло. Ӧнерчиос быдэс Завьял ёросэз чакласа возё. Она определена в границе территории муниципального образования Завьяловский район. В зону наблюдения, отмечу, что попали две площадки крупных промышленных птицеводческих предприятий. Сегодня предприняты исключительные меры по повышению уровня биобезопасности птицефабрик. Государственной ветеринарной службой значительно увеличена кратность проведения мониторинговых исследований всего биологического материала данных предприятий. Чакламъёсъя, Люллие тылобурдо грипп лымшор пала лобисьёслэсь вуиз. Ӧнерчиослэн верамзыя, черлан учыръёс луизы ке, элькунамы вакцина вуттозы на. Удмуртиысь вылӥ дышетсконниосысь 20 студентъёс Кун Кенешлэн нимысьтыз премиосын пусъемын. Арлы быдэ сётъяськись премия дышетон, наука, мерлыко удысъёсын асьсэды тужгес но усто возьматэм егитъёслы чакламын. Выль лауреатъёсты данъян ужрадысь Светлана Пикулева. Премия Государственного совета Удмуртской Республики в 2021 году присуждена следующим студентам высших учебных заведений Удмуртской Республики. Вормисьёс пӧлын тазалыкез утён, гурт возёс, энергетика, экология удысъёсъя эскеронъёслэн авторъёссы, поисковой движение пыриськисьёс, асьсэлэсь дышетсконнизэс быдэс кунлы тодмо карем кырӟасьёс но эктӥсьёс, пӧртэм проектъёслэн но творческой ужрадъёслэн кичӧлтӥсьёссы. Таӵе мылокыдо студентъёсты сӥлы карон понна нимысьтыз стипендия кылдытэмын вал 2014-тӥ арын Кун Кенешлэн тӧроезлэн Владимир Невоструевлэн ӵектэмезъя. Тямыс ар таӵе премия сётъяськом ни, и арлы быдэ 20 студентъёс высший учебный заведениысь та премиез басьто. Со, наверное, сыӵе стимул соослы, соослы сыӵе юрттэт и признание, шуом, соослэсь дышетскемзэс, отын именно отличникъёс гинэ, отын кин ужа, шуом, наука бордысен, сыӵе студентъёс уже вань, соослы здравоохранениын, агропромышленный комплексын но. Таӵе дышетскисьёс бордын элькунмылэн ӵуказе нуналэз, оско Кун Кенешын. Соин ик егит ӧнерчиосты дасянлы но соосты шаерамы кельтыны луонлыкъёс утчанлы туннэ нимысьтыз саклык. Туннэ нуналлы асьмеос кадръёсмес ӧм дасялэ ке, кин сое дасялоз, и кыкетӥез, али туж бадӟым саклык висъяське региональный вузъёслы, шуиськом, ведь асьме азьмуртмы но Владимир Путин вераз со сярысь, тросгес квотаос сётэмын луозы именно целевой ӧръя дышетыны ӧнерчиосты именно региональный вузъёслы. И озьы луэ, жаляса верано, трос интыосты целевой амалэн басьто мукет улосъёс но элькунъёс. Югдурез тупатон понна туннэ шаерамы ӧнерчиосты дасянъя нимысьтыз сӧзнэт кылдытыны кенешемын. Дышетӥсьёсты целевой амалэн дасян понна огкылэз, кылсярысь, вылӥ дышетсконни но улосвыл министерство куспын лэсьтыны. Али асьсэлы ужасьёсты дышетон понна сюлмаськыны кулэ школаос. Уноез соос таӵе бадӟым ужез вылазы басьтыны уг вормо. Эскерисько мукет ужрадъёс но. Милям вань Кун Кенешын и молодёжный парламент, и комиссиямы по физической культуре, спорту и молодёжной политике, кудӥз али тоже ужа, кызьы ещё на федеральном уровне кулэ юрттэт сётыны, кыӵе катъёсты кулэ воштыны, сыӵе отчы дасяськом али предложениос. Студентъёсты нимысьтыз стипендиен пусъён — огъя ужлэн пичи гинэ люкетэз, но со возьматэ: шаермы кулэяське визьмо егит ӧнерчиослы. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Висён-вӧлмон вакытэ Пичи Пурга ёрос библиотека лыдӟисьёсыныз кусыпъёссэ уг ышты. Ужаз онлайн амалъёсты паськыт кутоз. Мерлыко вотэс бамъёсын нырысетӥ шуркынмонысен «Эшлыко Пурга» проект мытэмын луоз. Со ёросын улӥсь калыкъёслы сӥзьыса ортчоз. Асьме ёросын тужгес трос куать калык: удмурт, ӟуч, бигер, пор, армян но азербайджан калыкъёс. Ми кутском ӟуч калык бордысен, тодматом, кӧня кузя соос уло асьме ёросын, кыӵе тунсыко праздникъёс соослэн вань, тужгес сӥё-дано гожъяськисьёсын, калык сиён сярысь но вераськом. Ми малпаськом сое трос пӧртэм форматын лэсьтыны, асьме аудиториен шудон кадьгес. Фольклор люкалозы, калык эктонъёсты дышетозы, удмурт кылэз но лулчеберетэз азинтозы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын этнография но кылъёсты «Эрекет» нимо мастерской ужаны кутскоз. Ӵектоссы Россиысь калыкъёслэсь анай кылъёсты утёнъя но дышетонъя фондлэсь грантсэ утӥз. Туннэ дышетсконни уж борды басьтӥськиз ини. Гимназие вуылӥз Вероника Ваулина. Удмурт кылэз кызьы дышетыны, кыӵе амалъёсын дышетыны луэ, кызьы мылкыдзэс пиналъёслэсь ӝутоно. Кузебай Герд нимо гимназиын бадӟым классъёсын дышетскись нылпиос юанъёслы валэктон утчало. Та «Эрекет» ӵектослэн нырысетӥ люкетэз — удмурт кылэн тунсыкъяськись ӟучомем пиналъёсты бырйыны. Гимназиын, валамон, вань пиналъёс удмурт кылэз дышето, но ваньзылы пӧртэм мугъёсъя удмурт кыл капчиен уг сётӥськы. Та гожъям анкетаос солэсь мугъёссэ валаны юрттозы. Бадӟым классын дышетскись 25 пиналъёс «Эрекет» ӵектосэ пыриськозы. Мукетыз милям этап луоз сӥземын со нылпиослы радъяны сыӵе нимысьтыз дышетскон семинаръёс, кудъёсыз эктон пыр, калык кырӟанъёс пыр, фольклор пыр тунсыкъяськон мылкыдзэс ӝуто. И собере ми быгатом мукет нылпиослы, мукет егитъёслы возьматыны, мар милям в целом пӧрмиз. То есть тӥни та проектмы милям сӥземын удмурт кылэн тунсыкъяськонзы нылпиослэн мед будоз шуыса. Туэ гимназилэн «Эрекет» ӵектосэз анай кылъёсты утёнъя но дышетонъя фондлэсь грантсэ утӥз. Удмурт калык эктонъёс но удмурт фольклор пыр пиналъёслэсь удмурт кылэз дышетон мылкыдзэс ӝутозы. Гимназиысь калык эктонъя «Чебеляй» студия та ласянь узыр емышъёсын. Студие мылокыдо удмурт но ӟуч пиналъёс пырисько. Мон куатетӥ ар ини ветлӥсько «Чебеляе». Мон лыктӥ «Чебеляе», малы ке шуоно, мыным эктыны кельше. Кемалась ӧвӧл «Чебеляйёс» Казаньысь выль вормонэн бертӥзы. Эктонъёсъя вожвылъяськонъёс пиналъёслы будыны юртто, удмуртлыкез гажаны мургес дышето. Ӵапак «Эрекет» ӵектосын «Чебеляйёс» эктонъёсъя мастер-классъёс возьматозы. Через народный танец, через красивых детей, через красивую музыку, да, через эти вот эмоции, которые в танце передаются, мы попробуем популяризировать, да, вот наш язык. Это ведь так здорово, вот, когда ты танцуешь, ты примеряешь на себя народность, национальность. А вот ещё помимо того, что ты танцуешь, например, по-удмуртски, да, или там по-еврейски, например, да, ты ещё и пробуешь говорить. Со сяна, ӵектосъя кык толэзь ӵоже пиналъёс экспедициосы поталозы, фольклор люкалозы. «Чебеляйёслы» нош соин валче луонлык кылдоз репертуарзэс но выльдытыны. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Россиысь тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъя Удмурт федерал центрлэн нимлыко сайтаз виртуальной адӟытон усьтӥськиз. Сӥземын со история тодосъя докторлы, профессорлы Галина Никитиналы. Туннэ солы 70 арес тырмысал. Адӟытонын Галина Никитиналэн тодос но мерлыко ужын тыршемез возьматэмын. Со быдэс улонзэ этнологиез эскеронлы сӥзиз. Валтӥсез — удмурт крестьянстволэн историез. Собере нимысьтыз инты висъяз удмуртъёслэн пӧртэм удысъёсъя тодон-валанъёссылы: калык педагогика, медицина, метрология. Тодосчи 110-лэсь трос научной ужъёс, ньыль монографи гожтӥз. 2011-тӥ арын Галина Никитина Кузебай Герд нимо йӧскалык премилэн лауреатэз луиз. Арня пумозь элькунамы котькуд нунал зороз яке лымыялоз. Сыӵе чакланъёссы куазез эскерисьёслэн. Тужгес шӧдскымон жобалоз 28-тӥ, 29-тӥ коньывуонэ. Сюресъёс вылын куд-ог интыосын лымы пуктэмъёс кылдозы, йӧвалег луоз. Омырлэн температураез уйёсы 0-ысен 5 градусозь кезьыт улоз, нуназе 6 градусозь шуныт луыны быгатоз. Шуак 5 градусозь кезьытскоз 29-тӥ коньывуонэ, нош шутэтскон нуналъёсы шунытскоз. Туннэ понна та вал берпуметӥ ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.